Mati sekalian, memang kadang-kadang kita terperangkap apabila bertemu dengan perkataan puisi. Ya. Ada orang mengatakan ia hanyalah kata-kata yang terucap dengan kata-kata yang tersusun indah, hanya begitu saja. Tetapi pada dasarnya kita boleh merangkumkan pengertian puisi itu sebagai karangan berangkap. Bila dikatakan karangan berangkap, ia menggunakan perenggan-perenggan dan menggunakan bait-bait atau menggunakan baris-baris tertentu. Dan dalam kesenian sastra sendiri, puisi ini merupakan salah satu daripada produk ataupun cabang sastra yang tertua. Dan kalau kita perhatikan dalam konteks sastra itu sendiri, ya, puisi tradisional, ya, kalau kita fahamkan puisi tradisional itu adalah puisi yang merujuk kepada pantun, syair, gurindam, bahasa birama dan sebagainya. Dan ini memang sudah kita mesrai dalam konteks tempatan. Manakala dalam pemberian puisi moden, ini lebih menjurus kepada sajak. Namun pada topik pada pagi ini kita merangkumkan kedua-duanya, puisi tradisional dan puisi moden. Dan kita lihat bagaimanakah dimensi pengucapan puisi ini bergerak dan beralih serta memberikan suatu perspektif baru dalam dunia kesegaran sastra. Alhamdulillah, jadinya kita telah pun mengetahui tentang apakah yang dikatakan puisi tersebut. Jadinya mungkin kita akan mengetahui juga bagaimana ya perkembangan pengucapan puisi itu di Brunei. Kalau di negara-negara lain tak tahulah. Jadinya kalau di Brunei saja bagaimana? Kita melihat dalam di peringkat global, ya. Di peringkat global ada banyak acara yang disampirkan ataupun dinamakan sebagai World Poetry Reading ataupun pembacaan puisi dunia ataupun pembacaan sajak dunia. Dan baru-baru ini di UK sendiri, ya, sempena Commonwealth telah diadakan World Poetry Reading, dan insya-Allah pada penghujung bulan ini juga akan diadakan pengucapan puisi dunia alam Melayu di Kuala Lumpur. Dan kita perhatikan bahawa kegiatan baca puisi ini sudah berlangsung begitu lama, dan di peringkat tempatan di negara kita sendiri juga mempunyai sejarahnya tersendiri. Kalau kita kembali pada zaman tahun 60-an, ya, dan 70-an, kita lihat di pentas-pentas perayaan ada dibawakan baca puisi. Membaca puisi. Ada pantun, bersyair, berdondang. Itu adalah sebenarnya kegiatan, salah satu dari kegiatan pengucapan puisi. Dan pada tahun-tahun 70-an, ya, Astrawani telah mengajarkan beberapa siri baca puisi. Saya masih ingat lagi pada tahun 82 itu, ada satu baca puisi di tempat awam telah diadakan di Taman Selera di Jalan Residensi, ya. Dan saya perhatikan pada ketika itu, waktu itu saya masih kecil lagi, berumur belasan tahun, kata orang umur baru menjangkau 14 tahun, ya. Baru naik mudanya orang. Bagaimana giatnya pemusi-pemusi Brunei menyampaikan sajak-sajak mereka dengan begitu ekspresif sekali. Saya masih ingat waktu itu salah seorang, ya, beliau masih lagi aktif sekarang, Awang Tarib Haji Abdul Hamid. Dia membacakan puisi dengan terguling-guling di atas pentas. Bukan di atas pentas, waktu itu di atas pentas, cuma di pancutan air itu, di lantai itu, maka dia terguling-guling. Ini merupakan perkara baru di Brunei, tetapi telah lama dipraktiskan di Indonesia, terutamanya pada tahun 60-an dan awal tahun 70-an. Yang mana ketika itu kegiatan sastra itu juga didukung oleh orang-orang teater. Dan orang-orang teater itu juga disokong oleh orang-orang filem. Jadi filem, teater dan puisi itu bersatu menjadi satu kelompok, satu gerakan yang cukup dinamik. Dan sejak akhir-akhir ini juga kita lihat adanya perkembangan yang menarik, terutama dengan adanya peningkatan dan penemuan teknologi, teknologi dalam khususnya dalam teknologi media. Dan ini cukup membantu untuk menyerlahkan kegiatan pengucapan puisi. Malah kita sekarang bukan hanya tertumpu di media pentas, ya. Kita boleh menyaksikan orang baca puisi melalui TV, radio dan juga laman sosial, Facebook juga ada, mereka post juga dalam web, YouTube. Kita perhatikan, kalau kita klik memang ada banyak dimensi baru. Bukan saja puisi itu dibacakan secara
secara pengucapan biasa, tetapi juga dibangunkan dengan muzik, dibangunkan dengan image visual, dan ini merupakan satu perkara yang menarik. Dan kita juga di Brunei sudah lama melaksanakan perkara ini. Semenjak tahun 84 ya, 83-84 kita telah mengadakan manifestasi puisi atau manifestasi sajak, dan itu pada tahun 83-84 kita telah melihat ramainya pemuda-pemuda dan juga kelompok-kelompok muda telah menumbuhkan kumpulan-kumpulan tertentu hanya untuk membacakan puisi. Dan ini adalah satu trend sehingga sekarang sudah berlangsung lebih kurang 25 tahun, dan salah satu kumpulan yang masih bertahan pada ketika ini ialah kumpulan Putra Seni. Yang mereka sering mempersembahkan manifestasi puisi, puisi teatrikal, dan ini berlatarkan teater tersebut ya. Menggunakan puisi dan menggabungkannya dengan kaedah teater, dan ini merupakan satu ekspresi yang cukup menarik. Mungkin sedikit masa nanti saya boleh tunjukkan sedikit bagaimana beberapa perkara yang kita nyatakan tadi. Sebelum itu, apakah yang dimaksudkan seperti mana yang tadi Tuan katakan tentang dimensi baru? Kita seharusnya kita mengetahui tentang dimensi baru yang dimensi baru ini lebih merujuk kepada performance poetry ataupun puisi ataupun sajak pertunjukan. Sajak itu bukan hanya sekadar ditulis, dibaca, tetapi dipersembahkan dalam pelbagai cara. Sama ada menggunakan multimedia, sama ada menggunakan muzik, sama ada menggunakan peranti-peranti teknologi yang ada, termasuklah telefon bimbit, video dan sebagainya. Dan ini merupakan satu perkembangan yang cukup bagus untuk mengangkat nilai-nilai yang ada dalam puisi tersebut atau sajak tersebut, dan juga nilai-nilai yang dilihat dalam konteks seni pertunjukan. Jadi macam mana kita ni boleh mengangkat teks puisi ini kepada performance poetry seperti yang dinyatakan oleh Tuan sendiri? Baik, terima kasih. Ini satu perkara yang cukup bagus kerana tidak semua penulis akan menjadi seorang deklamator. Betul. Dan tidak semua deklamator adalah orang yang menulis. Ya? Kerana ini ada dua ruang yang cukup berbeza. Satu dunia teks tertulis dan satu lagi teks pengucapan. Baik, dalam teks pengucapan ataupun merujuk kepada teks seni pertunjukan, seseorang deklamator, seorang pengucap ataupun pembaca puisi itu harus memahirkan dirinya dengan pentas. Penghayatan. Mungkin ada penghayatan juga. Bila kita cakap dengan teatrikal pentas, ia lebih kurang bersamaan dengan persediaan seorang pelakon, seorang aktor di atas pentas. Jadi kaedah atau rutin latihannya adalah sama. Latihan vokal, latihan olah tubuh, latihan latihan proyeksi suara, latihan kesedaran ruang, latihan kesedaran teknikal dan sebagainya. Saya cukup suka bercakap tentang latihan kesedaran teknikal. Ada orang apabila disuruh untuk membaca puisi atau membaca sajak atau apa-apa ke atas pentas, dia akan langsung terus mengambil mikrofon dan terus membacakan tanpa mengetahui jenis mikrofonnya, tanpa mengetahui kemudahan teknikal yang ada, tanpa mengetahui lantunan bunyi dan suara bagi suatu ruang tersebut, iaitu akustiknya, dan tanpa mengetahui berapa jarak di antara pentas dengan audiens. Dan kesemua ini adalah kesedaran teknikal yang memang orang kita masih kurang faham. Jadi seperti orang menyanyi karaoke, ada mikrofon terus nyanyi saja. Kadang-kadang tidak tahu bassnya bagaimana, timbalnya bagaimana, dengan pitchingnya bagaimana, dan kedudukan mic itu bagaimana, dekatkah, jauhkah, dan ini harus dikuasai oleh seorang deklamator. Bila seorang deklamator sudah dapat menguasai ruang yang saya katakan ini, maka dia akan dapat menyampaikan sebuah puisi itu dengan bertenaga. Dan pada hakikatnya sebuah puisi itu harus merangkumi 3 aspek. Apabila kita membaca sebuah sajak ataupun puisi, pantunkah, gurindamkah, syairkah, perkara pertama ialah ia harus datang daripada perasaan. Perasaan, dan perasaan itu difikirkan dan barulah dapat diucapkan. Misal kata kita menyebut satu perkataan, contohnya ada beberapa buku sajak saya bacakan sini. Baik, ini dari Cermin Diri, buku teks yang digunakan oleh pelajar. Saya ambil contoh sajak yang ditulis oleh
Allahyarham Adi Kelana, ya, bertajuk Ombak di Pasir Pantai. Bila saya baca, saya sudah memberikan satu dimensi baru dengan menerbitkan kata-kata yang dapat divisualkan. Bila kata-kata dapat divisualkan, misal kata saya contoh, kita bercakap ombak. Ya, orang telah mengambil perhatian. Fikirkan tentang ombak. Ombak. Kalau cakap ombak, tak ada makna, tidak bersama dengan ombak secara visual yang kita lihat. Ombak itu kan menggulung-gulung tinggi. Jadi pengucapan itu juga harus disampaikan dengan falsafah dan konsep setiap perkataan. Bila kata-kata ombak, bila seolah-olah ada ombak mengalir. Ombak di pasir pantai. Pantai itu seperti pantai landai. Dalam hidup kita bagaikan ombak-ombak laut yang berkejaran, menghempaskan diri ke pasir pantai, meskipun ombak itu tahu bahwa itulah akhirnya. Itu adalah satu cara. Kalau kata kita hanya membaca dalam ombak, kita bagaikan ombak-ombak laut yang berkejaran, menghempas diri, kita tidak melahirkan suatu kenikmatan perasaan yang harus disampaikan, juga harus digantikan dengan pikiran, dan barulah ada pengucapan. Dan begitulah sebenarnya kalau kita perhatikan, hal-hal begini harus dikuasai oleh seorang deklamator agar penikmat ataupun audiens akan dapat dapat merasakan satu kepuasan untuk mendengar ataupun menonton sebuah persembahan. Seperti mana orang menyanyi. Ya, seperti orang menyanyi. Boleh kita kalau orang menyanyi itu dengan penuh perasaan, dengan betul sebutannya, betul pada melodinya, betul pada rentaknya, maka kita mendengar pun hanya. Tetapi kalau orang itu kata, salah pitching lah, salah tempo lah, lari tempo lah, suaranya parau, tidak sesuai dengan lagu-lagu romantik, maka mungkin kita tidak akan melihat kekurangan. Betul. Jadi apapun, terima kasih Tuan, masa yang kita berikan agak singkat, namun kita mengharapkan akan dapat membincangkan lagi, mendiskusi lagi topik yang dibawakan ini di lain keluaran. Terima kasih. Assalamualaikum.